Saluton, mi estas Babelismoi, kai hodiaŭ mi denove ludas Beholder. Kai se mi bone memoras, mi havis kelkajn problemojn lastfoje pri mia filino, kiu estas malsana, kaj kiu bezonas tre multekostan kuracadon. Kaj mi pensas, ke plej verŝajne mi ne povos ĝustatempe akiri tiom da mono. Do mi esper mi estas tre tima pri tio. Do mi povas esti ke mia filino ne plu vivos longe. Sed mi esperas ke ne mi provos helpi ŝin. Momenton, la ludo ankoraŭ ne tute ŝargis. Okay, bone. Do unu afero kiun mi forgesis lastfoje. Estas que... Oh, ¿tú mi ne jam faris tion? ¿Las fue? Oh, yes, mi memoras que oni ne povas bone conservi la ludon, do mi verŝajne perdis la progreson ekde mia lasta sukceso. La lasta fojo, kiam mi finis. Oh, yes, kaj tiu estis kolera kun mi, tiu homo. Kaj fakte mi forgesis lastfoje, ke tiu maljunulo estas arĥivejo, arĥivisto. Kaj mi devas provi paroli al li por espereble havi la paperojn de la antaŭa, jen tiu homo, la antaŭa posedanto de ĉi tiu loĝantaro, ĉi tiu konstruaĵo. Sed li estis iom malafabla lastfoje, do mi esperas, ke li tamen volos helpi min. Ĉu vi laboras en la arĥivejoj, maljunulo? Kial vi zorgas pri tio? Eĉ sen mi vi scias tion. Okay. Mi bezonas vian helpon. Unu bona homo ne povas havi dokumenton de la arĥivejoj. Pri kiu vi parolas? La dokumentoj de bonaj homoj ne estas portataj al la arĥivejoj. Ne mensogu al mi. Do mi diru la veran rakonton, mi supozas, de Klaus Schimmer, tiu homo, ĉar la vero plej helpas kutime. Ok, mi parolas pri Schimmer de apartamento 1. Li perdis sian gracon, sian bonan nomon, mi supozas, ĉe la nu de la ŝtato al la ŝtato, mi ne scias kiel diri tion. Ili prenis sian nu rajtigilon de foresti, mi ne bone scias, sed tiun paperon kiun li bezonas. Kaj nun li estas parenteze, ĉu vi vidas, ke la aliuloj tute ne moviĝas kaj la tempo ne progresas? Do tio estas bona, mi supozas, dum mi parolas. Okay, do nun li ne povas foriri de ĉi tie. Mi ne ŝatas min. Ove, mi timis tion. Li laboras en la tobakovendejo, sed li neniam donis al mi senpagan tobakon. Li kondutas ĉi tiel kaj parolas malafable, malĝentile, ĉar li estas tima. Helpu min, portu al li sian atestilon, sian rajtigilon. Ili ne povas vivi sen ĝi, ĉu vi komprenas? Nu bone, sed vi donu al mi poste botelon de viskio. Mi havis tion antaŭe, sed mi vendis ĝin al tiu homo por havi la monon por mia filino, kiu mi ankoraŭ ne havas. Ho, sed eble tio ne estis konservita, do eble mi ankoraŭ havas tiun botelon, mi kontrolu poste. Ĉar sen ĝi ŝajne li ne povos havi tiujn dokumentojn. Tio estas stranga, sed okej, bone. Nu, kaj li faras ion, ke mi povas havi tiujn informojn. Ŝajne li ŝatas drinki. Ne rigardu al mi, mi scias, ke vi estas malkontenta pri mi. Do kiu estas mia inventaro? Ĉu mi havas
Ah, yes. Yes, mi ancora havas tiun viskion. Do tio estas bonŝanca por mi. Do mi donu al vi. Okay, kiel helpi lin? Jen la botelo. Ne parolu pri tio. Bona elekto. Do mi havis tiun de la kuracisto antaŭe. Senpage. Okay, mi prenos la paperon por vi. Revenu poste. Dankon. Iom malafabla homo, sed tamen ne tro malafabla ŝajne. Ok, tiu volas ion de mi. Kaj alia afero kiu mi forgesis lastfoje estas ke mi povas traserĉi la domojn de la apartamentojn de miaj enloĝantoj. Kaj provi trovi eltrovi aferojn pri ili tiel. Do nun li volas iom do mi parolu al li. Ho jes, ok. Do mi ankoraŭ ne faris ĉi tion ŝajne, do li iom friponas min pri ĉi tio. Li volas pagi min malpli ol li devus. Kaj mi devas havi 4000 kaj 3000 de kiom mi havos, mi devos doni al tiu homo, do ŝajne ankoraŭ li ne estas malkontenta. Tio verŝajne okazos baldaŭ. Sed li donas nur preskaŭ duonon de la mono, do eble iom malpli ol 2000, kaj eĉ por tio mi devos danki lin, ŝajne. Sed mi ne konsentas. Ĉu mi ne povas paroli al vi denove? Ne, mi nur povas vendi kaj aĉeti aferojn. Ave, do mi povas estas ŝajne 1500 dolaroj. Do mi povas vendi tion rekte al li por havi tiun monon, kaj eble mi devas fari tion, eĉ se... Ah, jen, li fumas. La arĥivisto. Eĉ se la homo kiu... Nu, mi forgesas lian nomon, kiu loĝas tie, estos pli malkontenta pri mi, ĉar mi vere bezonas tiun monon por mia filino. Kio mi bezonas? 20,000 estas tiom multe. Kiel mi povas fari tion? Oh jes, kaj mi devas forigi Klaus Schimmer, do tion mi nun provas. Ĉu vi jam finis la... preni la dokumentojn? Oh, mi povas... Ne, mi povas nur peti lin pri sia edzino, ŝajne, do... Do Rosa laboras en la... kafejo... tiam en la kuirejo... Ah, ŝi amas baki kaj... bulkojn kaj kukojn tiom, ke ŝi faras ĝin por enspezi monon. Mi nur... deziras, ke ŝi ne... odoru kiel ĉu estas kolbaso? Mi ne bone memoras tiun vorton. Okej, no, nu. Okej, mi supozas, ke dum mi atendas lin... Oj, li volas ion nun. Verŝajne tio estas pro tio, ke li volas sian monon. Ve, lastfoje kiam mi donis ĝin al li, li estis kolera, sed li poste tuj ex-logis, nu, forlasis la domon ĉi tie. Oh, jen. Do eble tio estas sufiĉe bone. La kuracisto estas tie. Mi supozas, ke mi devas nun... Mi ĵus foriris, do mi povas provi eniri kaj trovi ion pri li. Mi ne scias, ĉu Mark ŝatas tion, sed nun mi povas fari ĝin dum li ne rigardas, antaŭ ol Rosa aperas, espereble. Do mi traserĉu kelkajn aferojn. Eble mi trovos ion kontraŭ tiu homo, kiu estos kolera kun mi baldaŭ. Jen, mi povas ŝteli. Oh, fakte mi ne faru tion, ĉar estas kontraŭleĝa, kaj mi povas havi problemojn pri tio. Oh, estas nova regulo.
es pasporto. Tú y ancora, y es ancora en esta sitio. Do, aquí esta es la nueva regulo. Oni ne plu rajtas posedi fiŝaĵojn. Mi serĉu tion. Nenio estas kontrole ĉe ĝis nune. Eĉ tiu ŝajnas esti iom suspekta homo. Ah, mi maltrafis la buson de tio bonas, ĉar mi fakte. Oh, esas... Ah, oh, bien. Ok, nun mi scias que li... Oh, mi devas claqui aferoin por... Si, ciu ili estas... mal bonai aferoi. No mi volas paroli al tiu, sed versene mi ne suffice giusto tempe. Bien, ok, lo tiu povas esti armilo, sed... Ne pres... Oh, bien! Oh, yes, oni ne pluraidas avis succon, kai... Jinzoin. Ok, do facte mi trovis quelcan afero in contra ci tio homo. Bone, do mi controllo la lasta in locon, eble nur unu lasta in locon. Oh, vischio. Tio estas alt valora. Mi faras contra legian aferon mem nun, sed mi nu estas... nu, mi ne havas multe da electo, ciar iam ene de tri tagoi mi povus perdi mian filinon. Oh, tio estas la kurcisto. Ne, mi ancora ne havas la monon. Mia edzino volas ion? Kiel mi povas helpi? Oh, ŝi bezonas $700 por... kio estas la nomo? Fakturoj pri... nu, ia afero en la domo. Nu, mi ne povas eldoni tion nun, mi fakte ne havas ĝin. Kaj mi bezonas la monon al pli grava afero. Ok, do mi simple diras ne, ŝajne, mi ne plu volas pagi tiujn fakturojn. Ĉu vi ŝercas? Mi neniam aĉetas ion por mi. Se vi volas scii, estas preskaŭ 3 jaroj ekde mi lastfoje aĉetis novajn ŝtrumpojn. Se ni ne pagas niajn fakturojn, ili ne plu ni ne plu rajtos uzi niajn aferojn, niajn jes varmigilon kaj tiel plu, kaj tio jam ne estas tiel bona se oni pripensas kiel seketa, mi supozas, ĉi tiu subterretaĝo estas. Aŭ ni tute ne plu havos akvon, eble nenio por lavi niajn manojn aŭ fari supojn. Jes, nu verŝajne ŝi pravas, ke ni ja bezonas pagi niajn fakturojn, sed Patrick, mia filo volas ion, sed simple mi simple ne havas la monon nun. Do, kio okazis, filo? Ĉu vi havas problemojn ĉe la universitato? Jes, paĉjo. La ĉefulo tie ordonis al ni partopreni en alia aktiveco enspezi monon por io. Estas multe da mono kaj mi ne scias kie akiri tion. Nu, vi tiel ofte volas monon de mi. Kiom estas? Kompreneble, estas 15,000 dolaroj. Kio? Ĉu ili estas frenezaj? Nia popolo, niaj homoj ne havas tiom da mono. Se aferoj daŭrigas ĉi tiel, ni havos neniun por instrui. Fakte eble tio estas kion ili celas. Nu, ni kontrolu kion ni povas fari. En la plej malbona situacio vi devos komenci fari laboron, serĉi postenon. La lando bezonas ministojn. Oh, li ŝatos tion, certe. Tre amuza paĉjo.
Ege dankon. Nu Marta estas malsana, Patrick. Ni bezonas multe da monon, multe da mono por savi ŝin. Ah, nu almenaŭ mia rolulo komprenas tion, ŝajne. Kaj kiu scias kiom longe tio prenus? Prenos. Tempo povas veni, kiam mi ne bezonas pli kaj pli da mono. Mi komprenas, paĉjo. Pero fakte ja se li povus havi postenon, tio povus helpi nin, sed devas esti tre rapida. O kio estas ĉi tio? Jes, Patrick bezonas monon eĉ pli rapida ol mia filino, sed ni fakturoj. Kio estas ĉi tio? Mi devas trovi. Oh, jen Mark, al kiu mi devas peti helpon de pri Klaus, fakte. Saluton. Do, kiel helpi? Jen via papero. La ratoj en la arĥivejo perdis ĝin. Mi trovis ĝin. Dankon, Mark. Klaus, atendu. Mi volas paroli al vi pri tio. Saluton. Jen la dokumentoj. Mi daŭre ne povas kredi, ke vi decidis helpi nin. Ĉu estas novaĵo? Jes, jen, prenu vian rajtigilon, vian atestilon. Vi nun estas libera homo. Nekredeble, vi sukcesis. Nun nenio haltigos vin de foriri. Mi timas, ke ne estas bone. Kio nun estas la problemo? Mia edzino provis aĉeti trajnbiletojn, sed ili ne vendis ilin al ŝi. Ŝajne ni estas sur iu listo de nu malrajtuloj, do homoj kiuj ni rajtas aĉeti trajnbiletojn, ŝajne ial. Do ni devos trovi manieron por eliri la urbon kaj iri kiom eble plej for, kiel eble plej for, eble eĉ forlasi la landon. Ĉu vi povas helpi? Nu bone, mi provos elpensi ion. Almenaŭ estas listo de malrajto kaj ne listo de homoj kiuj devas esti murdigitaj. Mia dankemo konas neniujn sojlojn. Limoin. Mi komencis kredi je homoj, kiam mi renkontis vin. No bone, almenaŭ tio estas bona, sed nun mi devas helpi lin eskapi. Okej, do kion fari unue? No, ni tiuj fakturoj fakte estas. Ve, kaj mia filino aspektas tiom malkontenta. Nu, kion mi povas fari? Mi supozas... Ho, Jonas volas ion, verŝajne li volas... Li koleriĝos kun ni. Sed eble mi povas ĉantaĝi lin, ĉar mi nun scias kelkajn kontraŭleĝan aferojn pri li. Do, jen la... fakte mi ne volis doni ĝin ankoraŭ. Mi volis vendi ĝin. Eble mi devis fari tion antaŭe. Do, okej, mi jam... Do, li estas kolera denove. La komercisto friponis min. Fakte mi volas... Jes, mi faras ĉi tion, mi supozas. Mi pensas, ke tio estas doni la mezan fingron al li, do esti malĝentila. Mi tute ne pagos vin. Tiu manĝaĵo estis ŝtelita, mi povas raporti vin pri tio, ĉu vi ne scias? Vi diros al neniu porko. Ne estas telefonoj en la malsuba mondo. Okej, li estas kolera. Li parolas pri armilo. Nu, ove, mi tuj mortis. Okej.
mi volis unu echantagi lin, sed eble mi ne plu povas fari tion nun. Ŝajne mi estas morta. Do eble mi iom malsukcesis. It rained the day of Carl's funeral. Pluvis, kiam estas, the cheap pinewood coffin was covered with rocky soil as the bleak autumn sun lumbered across the sky. Nu, vi povas imagi kio okazas. Mi simple estas malfeliĉa tago kaj mi estas morta. Verŝajne ankaŭ mia filino mortos baldaŭ. Mia filo estos elĵetita de la universitato aŭ io tia, kaj mia edzino espereble ŝi povas trovi manieron por almenaŭ pagi la fakturojn, sed nu verŝajne la vivoj de la miaj familianoj ne estos tre bonaj. Ve. A thin fog settled over the cemetery. Estas maldika nebulo. No one from Carl Stein's family was destined to leave fakte, to the end of the year. Fakte ĉiu familiano de mi mortos antaŭ la fino de la jaro. Vero, tio estas tre malbona rezulto. Do eble iam poste mi provos denove kaj provos fari pli bone kaj fari la aferojn iom malsimile, malsame. Sed por nun dankon pro via spektado kaj ĝis alia fojo.